Ҫӗр ӗҫченӗсене патшалӑх пулӑшмасӑр хӑвармасть. Кун пирки Мускавра ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсен аслӑ пухӑвӗнче калаҫнӑ. Ҫӗр ҫинче тӑрӑшакансем валли 2 миллиард ытла укҫа уйӑрнӑ. Вӑл шутра 123 миллионӗ Чӑваш Ене килӗ. Юлашки 7 ҫулта республикӑри фермер ӗҫне тин ҫеҫ кӳлӗннӗ 292 ҫын, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе тимлекен 56 ҫемье тата 6 ял хуҫалӑх кооперативӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре 3 ҫул каялла кооперацисем вӑй илме пуҫланӑ. Шӑпах ҫавӑн чухне вӗсене фермер хуҫалӑхӗсем пекех грант парса пулӑшма тытӑнчӗҫ. Паянхи кунччен 37 ҫӗнӗ кооператива шута илнӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ кӑҫал йӗркеленнӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ 6 пӗрлӗх йышӗнче аш-какай тата сӗт, ыхра туса илекен те пур. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Кӑҫал республикӑра агроинноваци предприяти никӗсӗ ҫинче республикӑри ял хуҫалӑх кооперацийӗсене аталантарассипе ӗҫлекен центр йӗркелерӗҫ. Вӗсем сӗнӳ-канаш параҫҫӗ, ӗҫ мелӗсене вӗрентеҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче ҫӗршывра фермерсемпе ял хуҫалӑх кооперацийӗсене пырса тивекен тата тепӗр проект ӗҫлеме пуҫламалла. Пурӗ вара вӗсене аталантарас тата хавхалантарас тӗллевпе Раҫҫейре ҫитес 5 ҫулта 37 миллиард тенкӗ ытла яма палӑртаҫҫӗ. Кооперацисене пулӑшни вӗсен йышӗнче тӑрӑшакан фермер хуҫалӑхӗсен йышне ӳстерме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.